Щепкин нимо училищеез йылпумъям артист Никита Моисеев нылашеныз шуныт шаере путёвка утӥз. Но шутэтскем интые со армие мыныны мылкыд кариз. Егит артистъёслы Удмуртилэн азьмуртэз одӥг арлы отсрочка сётӥз ке но, Никиталэн со дырез возьмамез ӧз поты. Яке семья кылдытоно, ужано, яке армие мыноно. И соин мон малпай, пиосмуртлы та одно ик кулэ луыны шуыса. Та улонын кыӵе ке юн малпан сётоз дыр, кыӵе ке мон татын малпаськыса но вутто, кыӵе мар быгато аслэсьтым планъёсме быдэстыны. Никиталэн анаез сюлмысьтыз сямен ишкалтыса келя пизэ армие. Службае лэземез уг поты вал. Но соин ӵош оске, со данъяськымон ожгарчи луоз. Аслаз мылкыдыз вань бере мыныны армие, ассэ пиосмурт удысын, шуом кадь, пиосмурт ужын, чынзызэ пиосмурт луэмез потӥз бере, адӟемез потӥз, кыӵе мар со отын, шӧдыны, татын артист луэм со мукет, а автоматэн пиосмурт, отын сыӵе кужмо луыны, адӟем ини, кыӵе мар со, ну, вормо, шуом, быгато. Нырысь ик со секыт йӧтэ. Собере, кызьы шуо, армиын тани та гражданской улонэз кык ар тодад вайыса улӥськод, нош армидэ быдэс кылем улондэ тодад вайыса улод. Соин ик, мон малпасько, армия воргоронэз воргорон каре. Та нуналъёслы пиослэн тужгес бадӟым группаоссы ожгар частьёсы келямын луозы. Соосты возьма ВДВ-ын, ВВС-ын, кун разведкая управленилэн спецназаз, ракетной но сухопутной войскоосын служба. Большие отзывы приходят со всей России, где наши ребята проходят службу, то, что призывники у нас достаточно дисциплинированные, порядочные, умные. Ну и многие ребята остаются сейчас, вот, последние, ну, 2 года уже, процентов, наверное, 40-50 после службы остаются для прохождения службы по контракту. То есть я скажу, что наши ребята одни из лучших по Российской Федерации. Никита Моисеев службазэ нуоз Иваново карысь ВДВ частьын, нош утэм путёвкаенызы ар ортчыса нылашеныз чечы толэзьзэс шудозы. Татьяна Трофимова, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.